Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning. And the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom, selamat hari Minggu man banta kerina jemaat yang beribadah di gereja maupun yang ada di rumah. Di Minggu pagi ini, kita masih merayakan Natal kedua. Untuk itu, kita mengucap syukur dan meninggikan nama Tuhan. Kita angkat satu pujian, segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, dengan bangkit berdiri dan bertepuk tangan. Karena Tuhan Yesus telah lahir ke dunia, kita tidak perlu takut, tidak perlu bimbang, tidak perlu cemas, karena Tuhan selalu beserta di dalam kita. Untuk itu, kita angkat satu pujian, Bapa, Kudatang Menyembah-Mu di Sini. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah. Selamat datang i bas kebaktin Natal peduaken GBKP Runggun Cangkareng secara live streaming si bertepaten ras wari Minggu. Selamat wari Natal ras selamat wari Minggu man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Runggun gereja enggo ngaloken persembahen i bas jemaat nari berupa persembahen perpuluhen, ucapan syukur, janji iman, ras kerja rani, si enggo tertera i bas momonta. Adi lit kesalahan penulisen, baik angka nominal, bage pe bas gelar, maka banci ipeseh ku kami Majelis Pertua Diaken Sektor, gelah iperbaiki. Bage pe man banta kerina jemaat Tuhan, si ateta memereken persembahen, banci ikirimkenndu langsung ku rekening runggun si enggo lit bas momo jemaatta. Sipeduaken, bas wari enda, 26 Desember 2021, akan ilaksanaken ngawanken si tergelar Rika Lora Elizabeth beru Ginting, Deni Alvino Ginting, Feberina beru Karo. Peteluken, kebaktin tutup tahun tanggal 31 Desember 2021 akan ilaksanaken secara live streaming mulai pukul 19 WIB. Bage pe bas buka tahun, 1 Januari 2022, enda pe ilaksanaken secara live streaming, imulai jam 9 pagi-pagi. Berita diakonia. Berita sakit, senina turangta Nande Indah Ginting, Sektor Efesus, kembali irawat i Rumah Sakit Islam Sari Asih Ar-Rahman Tangerang sejak wari Sabtu 10 Desember. Mari sitotoken gelah kekelengenta enda lampas pulih. Kebaktin ngapuli enda silaksanaken man keluarga Simon Ginting, ilaksanaken bas wari Senen pepagi, tanggal 27 Desember 2021, imulai jam 19 secara virtual Zoom. E makana, asa bancina kita kerina jemaat mari siikuti ibadah penghiburen enda. Jemaat i bas pemulihen kesehatan ras terus sitotoken bas perawaten, bage pe pemulihen, emkap Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Sektor Pilipi, Bapa Suranta Surbakti, Sektor Tesalonika, bage pe narasta Bapa Ripel Ginting, Sektor Jerusalem. Mari tetap sitotoken i bas proses perawatan, bage pe pemulihen kesehatan man kekelengenta enda kerina. Berita sekretariat. Pemilihen sekretaris runggun GBKP Cengkareng enggo ilaksanaken i bas tanggal 21 Desember 2021 secara tatap muka ntah pe onsite i gerejanta enda, janah enggo terpilih sebagai sekretaris runggun periode 2021 seh 2024, emkap kekelengenta Pertua Herlinta Ginting. Ras wari enda ilantik janah ihadiri oleh BPMK. Pindah anggota, ntah pe pertambahan anggota, berdasarkan surat BPMR GBKP kalender nomor 01 garis GBKP Runggun tahun 2021, tanggal 1 Desember 2021, perihal surat pindah anggota, maka enggo pindah sebagai anggotanta emkap atas nama Sherly Athena Angelita, ntah pe status anak KAKR kelas remaja, i bas GBKP Runggun Klender ku GBKP Runggun Cengkareng. Janah kekelengenta enda berdomisili kari i sektor Jerusalem. Bapa nande turang senina, man bandu kerina si merayaken hari ulang tahun kelahiren, bage pe ulang tahun pernikahan, tambah umur, panjang perkawinan, emkap anugerah Tuhan. E makana selamat man bandu kerina si merayaken ulang tahun kelahiran bage pe perkawinan, Dibata si menyempurnakan sukacita i bas hari ulang tahunndu enda. Bagem momo i bas wari enda. Turang senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, i bas Natal peduaken enda, ibabai kita guna ngasup ncidahken aksi ntah pe responta nandangi kekelengen Tuhan si reh i bas Tuhanta Yesus Kristus, si iperingeti kita wari ketubuhenNa i bas wari si nderbih, tanggal 25 Desember 2021. Mari dage sisembah ras sipuji Dibata arah kebaktinta enda. Alu mehamat perpulungen i Luwu Tedis, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 368, bait 1 ras 2, ipandu song leaderta. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenndu. Sabap kalak si nembah bandu, datken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Kebaktin Natal peduaken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si jadi seri ras manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kita nehken kekelengenNa nandangi doni enda. Perkuah ate ras dame si reh idur Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invocatio, Jesaya 9 ayat 6. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki iberekenNa banta. Ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nari, nomor 193, bait 1 ras 3. nyata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Nehenlah, ketubuhen Yesus ku doni enda reh maba terang. Terang e guna nerangi kerina manusia i bas gelap nari, gelah asa ise nggit ngaloken terang e dingen tek nggeluh me. Kam kap Dibata si enggo ncidahken kekelengenndu nandangi kami. Kam enggo nerangi geluh kami, tapi la kami ngasup gelah jadi terang man doni enda. O Tuhan, alemi min kami. Guna tole kita ngejapken kesalahenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 76 ayat 1, bait 1 ras 6. Perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kata man banta, nina Dibata, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, Mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Jesaya 1 ayat 18b. Sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemi, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 434 ayat 1 ras 2. mari sidengkehken persembahen pujin Stad Platinum. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Jesaya 52 ayat 7 seh 11. Seh kal riahna ukur ngidahsa. Pesuruhen reh ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen. imomokenna kemenangen, janah nina man Sion, "Dibatandu raja kap." Begi si pengawal kuta ersurak ras alu meriah, alu matana jine idahna Tuhan mulih ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sabap ipulahi Tuhan me Jerusalem, iapulina me bangsana. Icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa. Kerina doni pagi ngidahsa, Tuhan engkelini bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babil, o kam kerina si mada perkakas rumah pertoton. Ola jemak barang si pantang, pebadiaken bandu, jenari berkatlah. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Dibata kami. I bas wari enda iperingeti kami ketubuhen Juru Selamat kami, Yesus Kristus. I bas wari Natal peduaken ras bertepaten i bas wari Minggu. Ertambah-tambah kal keriahen ukur kami erkiteken tuhu-tuhu Tuhan. Ketubuhen Yesus labo lit ertina adi labo Ia keke. Tep-tep kali kami ngelakoken kebaktin Minggu, e mpersingeti kami bahwa Yesus enggo menang. Tuhu-tuhu enda mbabai keriahen ukur man kami. E maka mari Tuhan, ngerana Kam erkelangken kemahenNdu arah kataNdu, gelah reh tangkasna man kami, janah alu pengangkan si mbages kerna kataNdu, mabai kami reh tetapna ukur kami ndalani geluh kami, sebab Kam Dibata kami la ndauh i bas kami nari. Kam Dibata kami rembak ras kami. Kam Dibata kami, Dibata Immanuel. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca, subuk si i bas gereja enda, bage pe i bas rumah masing-masing. Gelah tuhu-tuhu kataNdu enda jadi pergegeh, jadi pertenget, jadi pasu-pasu, seh maka kami banci jadi pancur keleng ate Tuhan. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, ras aloken kami kataNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas wari Minggu si badia enda, ras wari Minggu si badia enda, 26 Desember, kita mperingeti wari Natal si peduaken. Kata Dibata si ialoken kita ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Injil Johanes, Johanes bindu 1 ayat 14 seh 18. Johanes bindu 1 ayat 14 seh 18, ogeken kami man banta, bagenda Kata Dibata isuratken. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man banta, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Kerna Ia me si iberitaken Johanes asum nina, "Ia me katangku asum ningku, pudin Ia reh asangken aku, tapi belinen Ia asa aku. Sebab ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit." Erkiteken Ia dem perkuah ate, ipasu-pasuna kita kerina. IberekenNa man banta lias ate si la erkeri-kerin. Dibata mereken undang-undang arah Musa, tapi lias ate ras kebenaren kerna Dibata reh arah Yesus Kristus. Ise pe labo pernah ngidah Dibata, tapi Anak si Tonggal, si bali ras Dibata, dingen si rembak ras Bapa, Ia me si enggo empetandaken Dibata. Enda me Kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan mejuah-juah, selamat wari Minggu ras selamat wari Natal man banta kerina. Arapen ras toto kami tetap lit keriahen ukur kemalemen ate i bas kita. Sebab adi lit kemalemen ate e mabai kita tetap semangat ndalani wari-wari si reh enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, komunikasi yang sejati mungkinkah terjadi kalau tidak ada relasi atau tidak ada komunikasi? Maksudna bagenda. Contoh relasi tanpa komunikasi. Lit relasi, tapi la lit komunikasi. Lit dua kalak pernanden, enggo lanjut usia, ia bertetangga. Banlah gelarna nande si X ras nande si Y. Erpagi-pagi lampas nande si X enggo ndarat ras ia enggo napui halaman rumahna. Kemudian beberapa saat kemudian ndarat nande si Y. Nande si Y menyapa nina, "I mejuah-juah nande si X. Rajin kal kam." Lalu nande si X ngatakenca, "Ih, mejuah-juah kadih. Ku ja nge ate kena e?" "Ku pasar ate kena." Maka ngaloi nande si Y, "Payo kapah." Adi kalak Karo megati bage. "Payo kapah. Bersih kal halaman rumahndu e me. Mejingkat kal kam. Ih, halaman rumahku pe bersihilah. Gelah radu-radu bersih rumahta e." "Ih, bage kin kadih," nina nande si X. "Genduari e adi sanga sanana Natal ras Tahun Baru, naik kin erga cina e ras minyak goreng e." "Payo kapah," nina ka nande si Y. "Memang adi bersih rumahta e, sehat kita. Enggo yah kapah, lawes aku." Itu relasi tapi ndak ada komunikasi. Anak sekarang ngatakenca jaka sembung makan kedondong. Nggak nyambung dong gitu ya. Itu relasi tanpa komunikasi. Tapi ada juga komunikasi tanpa relasi. Lit i bas sada jabu, ini contoh adanya komunikasi tapi tidak ada relasi. Lit sada jabu, banlah gelarna Bapa Cinta Dame. Tapi megati nggesuh bas jabuna. Gelar anakna Cinta Dame, tapi bapa ras nande lalap erjengil, lalap rubati. Persoalan sitik banci jumpa datas. E maka i bas sada paksa mereka mengalami cekcok yang cukup berat, menimbulkan amarah yang memuncak, semaka mereka perang bisu, la erkuan, la ngerana, la ercakap selama beberapa hari. Bayangkenndu min sada rumah la siperkuanen. Pernah nge kita si hadir bas gereja e, ntah kita si rumah bage? Tatap kenca ayona mis berjut kita mis sipalingken. Tapi bas handphone e, adi kita ercakap ras temanta si ndauh, ah, ngakak kita. Man perbulangenta, man ndeharanta, berjut kita, la ateta sada matawari, padahal sada rumah. Arapen kami la bage kita, ma bage, adi bage pe la kel, bagelah, la mbagesa. E maka i bas sada wari, Bapa Cinta Dame e harus ia keluar kota. Jadi wari pepagi harus ia lampas medak. Biasana nande Cinta Dame si ngingeti ia. Tapi gengsi ia. E maka, galah ban carana gelah banci aku medak, terlambat kenca aku tender proyek ah kari lanai kualoken bage. Gua bana carana, tulisna bas kertas. Tulisna bas kertas, "Mak e, pagi ingeti aku jam 5 pagi-pagi ya," nina. Tamana deher ingan medem ndeharana. Karena masing-masing punya meja. Maka medem ia, tenang ia. E maka pagi-pagi sengget ia, enggo jam 7. Merawa atena, ih, atena. Nina lit kertas, tertulis je, "Pak e, bangun, enggo jam 5 pagi," nina lit bas kertas e. Itu komunikasi tanpa relasi juga nggak akan berjalan dengan baik. Perpulungen kekelengen Tuhan, komunikasi tanpa relasi la lit ertina, bage pe relasi tanpa komunikasi. Nah, di Natal peduaken enda, arah Kata Dibata i bas Johanes 1 ayat 14, ikataken, isuratken, isaksiken, Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Enda sada berita si luar biasa. Enda berita sukacita erkiteken kai? Dengan gamblang, dengan tegas dinyatakan menurut Injil Yohanes bahwa Dibatanta bukan Dibata yang jauh di sana, tapi justru Dia ada di tengah-tengahta. Diam bersama kita. Diam di antara kita. Perpulungen kekelengen Tuhan, nderbi enggo ogeken kami i bas Keluaren 33 ayat 20. La Kubere idahndu ayongKu, sabap ise pe la ngasup ngidah ayongKu tetap nggeluh. Karena luar biasanya kuasa Tuhan, tapi hari ini dikatakan Natal adalah firman itu telah menjadi manusia, tinggal bersama-sama kita. Dibata si sembah kita bukan Allah yang maha suci saja, yang di hadapannya tidak ada orang yang layak. Dibata kita bukan hanya Allah yang jauh nun di atas sana, nun jauh di atas sana, yang tidak ada orang yang dapat menjangkaunya. Allah kita bukan hanya Allah yang maha kuasa, yang tidak ada orang berani mendekatinya. Sebab deheri kenca mate. Itu Keluaran 33 ayat 20. Tapi berita Natal ngatakenca, Allah kita bukan Allah yang jauh di sana, bukan Allah yang dahsyat, maha kuasa, yang tidak terhampiri, bukan Allah yang sangat kudus dan suci sehingga kita tidak layak di hadapannya. Tapi Allah kita, Allah yang telah menjadi manusia. Kekelengen Tuhan, situhuna Yohanes 1 ayat 14 enda guna membereken pengertin si mbaru, mengcounter gitulah ya. Guna mereken pengertin si mbaru, sebab paksa si e lit dua pemahaman kerna Dibata. Lit dua pemahaman. Menurut pemahaman kalak Yunani, pemikiran Yunani, dan menurut pemikiran Jahudi atau orang Israel. Jadi kalau bagi orang Yunani, dia berpikir Allah itu nun jauh di sana. Nggak mungkin Allah yang kudus itu bersatu dengan manusia yang hidup di dalam daging yang adalah kotor. Jadi bagi pemahaman orang Yunani, Allah itu nggak bisa berurusan dengan manusia. Karena Dia agung, karena Dia kudus, nggak mungkin Dia bisa bergabung dengan manusia yang kotor di dunia ini. Itu makanya manusia hidup tanpa Allah. Suka-suka kamu. Kalau kamu mau buat jahat, ya terserah kamu. Kalau kamu mau melakukan perbuatan tidak baik, terserah kamu. Mau melakukan pornografi, free sex, mau melakukan narkoba, mau mencuri, mau membunuh, terserah kamu. Konsekuensinya kamu tanggung sendiri. Ngeri nggak hidup begitu? Boleh, bebas kamu hidup. Ate-atendu. Tapi tanggung jawabnya kam tanggung sendiri. Kaos kan? Kacau kan? Tapi itu pemahaman mereka, sehingga mereka berusaha untuk mengerti. Dengan mereka menggali filsafat, mencari pengetahuan. Sehingga mereka bisa menguasai diri, tidak salah langkah. Tapi sekuat-kuatnya manusia, dia tidak punya kekuatan untuk bisa melawan kekuatan dosa. Jadi pemahaman Yunani bilang Allah itu jauh di sana, nggak bisa gabung dengan manusia. Karena manusia itu kotor. Itu makanya ya jalanilah hidup tanpa kehadiran Allah. Itu Yunani. Pemahaman Yahudi atau orang Israel, orang Israel kan punya pemahaman kehadiran Allah itu dinyatakan dengan kemah suci, tabernakel, ketika mereka berada di padang gurun. Dan berada di bait Allah ketika bait suci sudah dibangun. Tetapi kan sudah dihancurkan oleh kerajaan Romawi. Tidak ada lagi bait suci kan? Lalu mereka berpikir tidak ada lagi tanda-tanda kehadiran Allah dalam hidup mereka. Lalu mereka hidup dengan tanda tanya besar, big question. Kalau begitu, apakah Allah masih mengasihi dan menyertai kami? Mana buktinya Allah mengasihi? Toh bait suci sudah hancur. Hidup dalam tanda tanya besar. Masihkah Allah mengasihi dan menyertai? Dan dinyatakan dalam Yohanes 1 ayat 14, dan itu sekarang disampaikan kepada kita. Allah kita tidak Allah yang jauh di sana, yang kita tidak bisa menjangkaunya. Allah kita bukan Allah yang tidak mengasihi. Firman itu telah menjadi manusia. Kata i enggo jadi manusia. Dan ketika Dia jadi manusia, Dia sama seperti kita, persis kecuali di dalam dosa. Yesus bisa lapar, Yesus bisa menangis, Yesus tertawa, Yesus kesakitan. Tapi justru dengan begitu, Dia bisa rasakan apa yang kita rasakan. Empatinya benar-benar, tidak hanya omong doang. Lit sekalak anak, taruhken bapana ia ku sada pet shop, nukur anak anjing atena. E maka erdalan-dalan ia bas pet shop ah, perdiatekenna piga-piga anak biang i bas kerangkeng. Sungkunna ergana. Lalu jumpa, tiba dia si satu kerangkeng, di situ anak anjingnya cacat. Kakinya sebelah tidak bisa, Bapak ya, tidak kuat, lumpuhlah. Lalu si anak katakan, "Saya pilih yang ini aja, Pak." Wah, kaget tukang jual di pet shop. "Nak, kenapa kamu pilih? Ini cacat. Untuk apa kamu melihara anjing yang cacat?" Lalu si anak itu berdiri, dia angkat celananya. Ternyata sebelah kakinya pakai kaki palsu. Dia bisa rasakan apa yang dirasakan anak anjing itu. Karena dia mengalami sendiri. Allah kita bukan Allah yang jauh, yang tidak mau hadir di dalam kesulitan kita, di dalam masalah kita, yang tidak mengerti akan penderitaan kita. Karena Allah kita di dalam Yesus telah menjadi manusia, tapi Dia manusia yang tidak berdosa. Dia merasakan lapar, haus, merasakan sakit, merasakan duka, merasakan takut. Kita bisa baca ketika Dia berada di Taman Getsemani, "O Bapa, adi banci, berlalulah cawan enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, Bapa, peratenNdu jadi." Dia rasakan ketakutan yang sangat, kan? Sampai tekanan yang begitu dahsyatnya, pembuluh darahnya melebar, sehingga keringatnya menetes seperti warna darah. Itu kan yang dialami Yesus sebelum Dia disalibkan. Kata diam, firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Dalam beberapa terjemahan pakai kata berkemah, pakai kata bertenda. Bayangkan, paksa si bangsa Israel kan berziarah, berjalan di padang gurun. Dan mereka tinggal di kemah, tinggal di tenda, di padang gurun yang tandus. Ketika malam sudah tiba, gelap menyeruak dan berada di sekitar mereka, saat itu di tengah-tengah kegelapan mereka ada terang. Itu maksud kata diam. Allah datang membawa terang. Allah datang membawa kekuatan. Oleh karena itu dilanjutkan, firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaan-Nya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepada-Nya sebagai Anak Tunggal Bapa. Anak Tunggal Bapa yang seperti apa? Penuh kasih karunia dan kebenaran. Penuh kasih karunia dan kebenaran, ras enda sesuai ras ogenta, i bas ogenta ndai ikataken, i bas Jesaya 52 ayat 10, "Icidahken Tuhan me kuasaNa, i lebe-lebe mata kerina bangsa, kerina doni pagi ngidahsa Tuhan engkelini bangsaNa." Dan itu dinyatakan juga dalam invokasio kita dalam Jesaya 9 ayat 6, adi bahasa Karo, adi bahasa Indonesia Jesaya 9 ayat 5. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken banta, ia me pagi jadi pemimpinta, ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. E maka perpulungen kekelengen Tuhan arah kebaktinta wari enda, mulihi ipersingeti man banta bahwa Allah kita itu tidak jauh dari kita. Iman Kristen mengatakan Allah tidak menuntut kita untuk mengerti bahasanya, tetapi kita meyakini Allah kita mengerti bahasa kita. Karena Dia sudah jadi manusia. Kai nari nge si kurangna pemere Dibata e? La kita perlu erlajar bahasa khusus si ikataken bahasa suci. E maka Alkitab kita diterjemahkan ku bahasa-bahasa daerah, ku bahasa Karo. Mungkin anak kami Permata lanai bo gejapndu kal maknana, bagi belkih mejehe. Tapi kalau kita yang mengerti sekali bahasa Karo itu dalam kali artinya itu. Nggak bisa diterjemahkan itu ke dalam bahasa Indonesia. Nini-nininta, orang tuanta i kuta, begina e gejapkenna andiko, zep, langsung masuk ke dada. Mejehe ningen e, haus yang tingkat dewa bagelah. Kerinduan yang sangat. Natal mau katakan, dan itu nanti akan digenapi dengan turunnya Roh Kudus. Man Rika, Febri, dan Denny, waktu kita belajar, saya sudah katakan, iman Kristen menyatakan bahwa Allah kita tidak menuntut kita mengerti bahasanya, karena kita percaya Allah kita mengerti bahasa kita. E maka la lit alasen la kubeluh ertoto Tuhan, la lit alasen. La kita nggit ertoto, e nge persoalenna. Siakap kita megegeh denga. Allah kita jadikan ban cadangan. Adi lanai lit nari gegeh, nderkuh ku Dibata. Adi ngasup denga, pudi kam Dibata. Hari ini jangan lagi begitu. Nggak ada kekuatan kita tanpa Allah. Kai nge gegehta? Terkadang kita jadikan Allah kita pemadam kebakaran. Katawari nge ingetndu pemadam kebakaran, perpulungen kami gereja enda. Pernah nge mendar pagi-pagi ingetndu pemadam kebakaran? Jarang kal. Adi lit kam si ngingetsa, puji Tuhan. Kita ingat pemadam kebakaran ketika terjadi kebakaran. Ras adi melawen reh pemadam kebakaran, kai ninta? Si isak-isakken, si rawai. Padahal nggak pernah kita cek, apakah peralatannya lengkap? Apakah ada dana untuk membeli alat-alat canggih memadamkan kebakaran? Megati kita bage kan? Saat kita berbeban berat, saat kita ketakutan, mana Engkau Allah? Siajari ka Dibata, bagenda min harusna Dibata ninta. Tapi ketika jalannya santai tenang, la si ingat. Hari ini Tuhan mau katakan, erkiteken keleng kal ateku, aku ras kam. Aku ringan i bas kam. Yang Tuhan minta, mari kita berpaling kepada Tuhan, mengandalkan Tuhan. Karena Ia nge ulu gegeh ras geluhta. Iman Kristen mau katakan, Allah kita tidak menuntut kita untuk mengerti Allah kita, seluk-beluk tentang Allah kita, berdebat tentang dogma-dogma. Allah nggak minta itu. Bagian kami yang belajar teologi, ya, kami bergumul itu. Tetapi bagian kita, mari belajar, oke. Tapi mari rendahkan hati. Sepintar-pintarnya belajar tentang Allah teologi, ya, kita tetap menyadari Allah la banci isibari. Maka Allah kita mau katakan, Dia tidak menuntut kita untuk mencari seluk-beluk tentang Allah. Tapi kita mengimani Allah kita mengerti keberadaan kita. Allah kita berada bersama kita ketika dalam kesesakan. Allah kita ada di dekat kita ketika kita ketakutan. Allah kita ada menopang kita ketika kita merasa gagal. Allah ada menemani kita ketika kita merasa sendiri. Allah ada menguatkan kita ketika kita merasa kalah. Iman kita mengatakan begitu. Banyak hal yang tidak kumengerti, tapi satu yang kupahami, satu yang kuyakini, Allahku peduli. Itu yang menguatkan kita perpulungen. Sibengketi me tahun si mbaru. Kita tidak tahu apa yang terjadi di depan kita, tapi yang pasti ada Tuhan yang menyertai kita. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, melalui kebaktin Natal peduaken ras wari Minggu enda, mari kita katakan, "Aku percaya kepada Allah yang sungguh dekat denganku, dan oleh bilur-bilurnya aku disembuhkan. Mungkin bukan tubuhku, tapi iman pengharapanku. Aku percaya kepada Allah yang dengan kasih-Nya menyelamatkan aku. Aku percaya kepada Allah yang mau mati bagi aku. Perpulungen kekelengen Tuhan, kalau berbicara tentang penyertaan Allah, itu bisa kita lihat mulai dari Perjanjian Lama. Kita bisa lihat ketika Dibata ngutus Musa. Keluaran 3 ayat 10 seh 14. Tetapi Tuhan menguatkan hati Musa, "Bukankah Aku akan menyertai engkau?" Ketika Tuhan mengutus Musa untuk membebaskan bangsa Israel di Mesir, padahal dia buronan DPO kan? Dia lari dari Mesir karena dia membunuh orang Mesir. Tapi 40 tahun kemudian Tuhan katakan, "To Musa, mulihken kam ku Mesir, bebasken bangsangku." Takut dia. Tapi Tuhan katakan, "Aku akan menyertai engkau." Begitu juga Tuhan katakan kepada Nabi Yeremia. Dia enggan menerima perutusan Tuhan. Erkiteken ia nguda denga lah, ras la ia beluh ngerana. Lalu Tuhan meneguhkan hatinya, "Kepada siapa pun engkau kuutus, haruslah engkau pergi. Dan apa pun yang kuperintahkan kepadamu, haruslah kau sampaikan. Janganlah takut kepada mereka, sebab Aku menyertai engkau." Dan itu yang Tuhan perlihatkan juga kepada Yusuf. Ketika dia ragu, dia bingung memilih Maria menjadi istrinya karena Maria sudah mengandung. Tapi Tuhan tetapkan hatinya, "Ula mbiar, Yusuf. Anak i bas bertin Maria e igelari Anak Dibata." E maka wari enda perpulungen kekelengen Tuhan, mari dalani kegeluhenta. Allah kita nggak jauh dari kita. Kita yang sering berpaling dari Allah. Dengan kekuatan Tuhan, banyak hal yang kita tidak mengerti, tapi satu yang kita yakini, Allah kita peduli. Oleh karena itu mari, bagi ndai kata penaruh, cidahken kiniulin Dibata e alu kita saling memperhatikan, saling peduli, berawal di tengah keluarga-keluarga kita. Jadikanlah rumah kita surga di dunia, bukan sebatas hotel. Kalau sebatas hotel hanya numpang makan, numpang tidur, lalu tidak ada komunikasi. Ya, ula sempat jabunta ndai bagi bapa Cinta Dame, melang ya. Ula ka bagi nande si X ras nande si Y. Kita nggak akan mungkin salah komunikasi, karena Allah kita mengerti bahasa kita. Ras mari e cidahken bas persadanta i tengah-tengah perpulungenta. Ula darami. Ya, biak manusia megati ma bage, gara-gara nila setitik rusak susu sebelanga. Adi nila bagenda galangna, aku me as nila, panggilanna nila. Adi nila bagenda galangna, labo kari ceda runggun cengkareng e, labo, labo. Adi kita ras-ras ngandalken Tuhan. Kita tidak mencari-cari kesalahan, tapi kita mari bersama-sama merenungkan dan berpikir, kai si banci kulakoken. E maka sikataken bujur man Tuhan, wari enda silantik me sekretaris runggunta, guna melengkapi badan pekerja majelis runggun. I bas pemilihan tanggal 21 ndube, tek kita erkelang-kelangken serayanna, Dibata enggo milih si jadi sekretaris runggun. Labo gegeh pertuanta Herlinta Ginting, maka ia terpilih. Labo ia kampanye, teklah kam, labo ia kampanye, maka ia terpilih. Tapi teklah kam, serayan Tuhan ertoto. Ras sanga si e pe kami ertoto. Ise pe kari si terpilih Tuhan, tek kami, e pilihen Tuhan. E maka man bandu pertua kami, pertua Herlinta Ginting. Dahin si ampeken man bandu, e labo erkiteken kam beluh, erkiteken kam megegeh, erkiteken kam dem kepentaren. Amin pe memang kam punya keterampilan. Tapi alu dem kiniteruken ukur kita mau katakan, "Enda aku, Tuhan, pake aku, bere gegeh man bangku." Semaka i bas badan pekerja majelis runggun pe banci kita bekerja sama. Radu ras kita ngelai Tuhan. La lit si meganjang, la lit si meteruk. Kita sama di hadapan Tuhan. Alu sekretaris runggun si mbaru enda, si i ja kita enggo ngejapken uga kerja kinerja sekretarista ndube almarhum yang luar biasa, tek kita. Jejak-jejak almarhum ndube, pertuanta Bapa Dora Sembiring, akan terus nyata dan dilanjutkan oleh badan pekerja majelis runggun yang dilengkapi dengan sekretaris yang baru, Pertua Herlinta Ginting. E maka mindo kami, mari totoken. Ras tek kami banci bekerja sama ras serayan Tuhan. Ras wari enda pe sikataken bujur, telu anakta ngakuken kinitekenna. Ngawanken itu adalah berita keriahen man orang tua. I bas liturgi ngawanken kari ikataken man bandu orang tua. Enggo sehindu padanndu ndube sanga anakndu enda kitik denga, sanga taruhkenndu ia ngaloken tanda ntah pe sakramen peridin. Erpadan kam, maka alu tutus jagaindu, kelengindu, ras tuduhkenndu dalan si payo. Genduari anakndu si enggo taruhkenndu ndube, genduari enggo mbelin, enggo meteh mehuli. E maka man bandu orang tua, subuk kam Ginting mergana bage pe Karo-Karo mergana, selamat man bandu. E pe labo erkiteken gegehndu, tapi erkiteken penatang-natang Kesah Si Badia. E maka ula nindu bagi sanga persikapen ning kami, "Ah, puji Tuhan, lanai beratsa beban dosa Tuhan." Sebab lit pemahamen kita adi anakta lenga ngawanken dosa kenca ia ku nande bapa pemahamenta. E maka adi lenga ia ngawanken dosa anak e, nande bapana nanggungsa, ma bage, situhuna labo bage, ma bage. Sada cikataken puji Tuhan. Sekarang Deni, Rika, Fitri sudah dewasa. Sebentar lagi kalian akan mengakukan iman percaya kalian. Kalian menjadi Kristen bukan karena papa mama Kristen. Kalian menjadi Kristen bukan karena ikut-ikutan, tapi dengan kesadaran kalian dan pengertian yang kalian peroleh selama belajar katekisasi dan kami berharap terus dilanjutkan. Kalian akhirnya menyadari, benar Allah yang kusembah bukan Allah yang jauh di sana, tapi Allah yang dekat denganku. Oleh karena itu, jangan main-main dalam hidupndu. Kalau Allah dekat denganndu, harapan kami, perbahanenndu, perukurenndu, ketutusenndu teridah. Alu bage kam maba kemalemen ate, ras man orang tua pe tetap totoken anakta enda. Gelah i bas masa mudana pe tehna mehuli. E maka man bandu Deni, Rika, ras Febri, selamat nak. Keputusan yang kam ambil ini keputusan terbesar dalam hidupndu. Anugerah terbesar dalam hidupndu. Jangan kam permainkan. Karena Allah kita itu Allah yang mengasihi, Allah yang menyertai. Doa kami Febri, Rika, dan Deni, Febri dan Rika dalam pekerjaan, Deni dalam kuliah, kalian bisa menyatakan kalian anak-anak Tuhan, menjadi berkat. Dan orang bisa katakan, "Oh, ini toh orang Kristen." Jadi nggak mesti kam teriak-teriak, tapi dari kinerjandu, Febri, dari pergaulanndu, bage pe Rika, dalam pelayananndu di tengah masyarakat, dan Deni dalam kuliahndu, orang bisa katakan, "Ini ya anak Tuhan." Harapan Tuhan itu yang ada pada kalian, dan harapan kami kena enggo jadi permata. Kena me teluna titipen ya, diberikan tanggung jawab man Runggun Cengkareng guna ngajari kam, tugas tanggung jawab e enggo ipeseh kami, kari adi kam tetap jadi anggota bas runggunndu sebelumna, mari nak buktikan bahwa kam bukan permata hanya dalam tulisan, tapi dalam perbuatan. Aktif dalam Permata, kalau Febri, Rika, dan Deni tetap berada di Jakarta, bergabunglah dengan Permata Cengkareng. Ikutlah muat bagin, jadikan warna Permata Cengkareng warna yang menyukakan. Pasti Permata Cengkareng menyambut dengan sukacita. Akap kami perpulungen kekelengen Tuhan, wari enda meriah ukurta. Dibatanta la ndauh i bas kita. Allah kita, Allah Immanuel. Allah yang mengerti bahasa kita. Allah yang mengerti tetesan air mata. Allah yang mengerti pergumulan kita. Kita tidak pernah sendiri. E maka man bandu kekelengen kami, japa pe kam ringan si ngikuti kebaktin enda. Di saat kam mengalami beban yang berat, datanglah pada Tuhan. Berdoa, bernyanyi, baca firman. Kam yang bergumul karena sakit penyakit, bukan berarti Tuhan tidak sayang padandu. Dalam kelemahanndu akan nyata kuasa Tuhan. Man bandu keluarga si sangana ngadep-ngadep kekelengenta, anggota keluarga si sakit, tetap andalkan Tuhan. Yang terbaik Tuhan berikan. Terpuji termulia gelar Tuhan. Selamat wari Natal. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Malem kel ate kami, Tuhan. Tangkas icidahkenNdu arah kataNdu i bas Johanes 1 ayat 14. Maka Kam Dibata kami arah Yesus Kristus enggo jadi manusia yang bisa merasakan apa yang kami rasakan dalam hidup di dunia ini. Semaka itehndu Tuhan uga pergumulen kami, perbeben kami. Ras bujur Bapa, i bas pergumulen kami, i bas perbeben kami, i bas persoalen kami, la tadingkenndu kami, tapi arak-arakndu. Erkiteken Kam Dibata kami, Dibata Immanuel. Berikan kami hati yang taat dan setia, Tuhan, untuk tetap mengandalkan Tuhan. Siapakah kami ini? Tanpa Tuhan, kami tidak ada apa-apanya. Bersama Tuhan, yang impossible pun menjadi mungkin. Bujur Bapa si ni Surga. Enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen Idilo Tedis, enggo sialoken Kata Dibata. Genduari mari radu ras kita merespon Kata Dibata e, alu kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Mari sidengkehken persembahan pujian berupa kolase i bas Moria Klasis Jakarta, Banten nari. Membesarkan nama Tuhan. 25 Desember 2021, dan selamat menyambut tahun baru, 1 Januari 2022. Tuhan Yesus memberkati. Terpuji gelar Dibata arah persembahan pujian kekelengenta, Paduan Suara Moria Klasis Jakarta Banten. Sepaksana kita nehken persembahan pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen ibuat i bas Roma 12 ayat 1. O senina ras turang, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibatandu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen man rende kita, i bas kita ende-enden nomor 315 bait si pemena, Simpar Tuhu Pemerendu. Mari sipenangki pertoton persembahen ras syafatta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikecapken kami tuhu simpar pasu-pasuNdu ku bas geluh kami, Tuhan. E maka enggo peseh kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. AlokenNdu persembahen kami enda bagi bo si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu maka ikenca gelah reh tangkasna kel ate Tuhan arah gerejaNdu. Janah pengasup kami guna tetap nggejapken pasu-pasu Tuhan si tetap maler bas geluh kami. I bas kerina dampar kegeluhen kami, tek kami pasu-pasu Tuhan tetap maler ku bas geluh kami. Ras pengasup kami terus gelah banci kami jadi pancur keleng ateNdu. Bujur Bapa si ni Surga. Tuhan, ertoto kami nandangi anak-anakNdu ngawani perpulungenNdu, si enggo nehken persembahen persepuluhen, persembahen ucapan syukur, janji iman, kerja rani. Cidahkenna buah kinitekenna man baNdu. AlokenNdu persembahen enda, Tuhan, ras pasu-pasu kegeluhen anak-anakNdu enda, si enggo nehken persembahen persepuluhen, pengataken bujur, janji iman ras kerja rani. Malem atena, igejapkenna uga pasu-pasu Tuhan simpar bas geluhna. Janah pengasup kami terus, Tuhan. Kami si hadir i bas kebaktin enda, i bas kerina dampar geluh kami, ngasup kami tetap ngataken bujur. Sebab geluh kami, diri kami, Kam si empuna, ras Kam Dibata kami, Dibata si dem lias ate ras keleng ate. Tuhan, i bas perdalanen geluh kami, lit waktuna kami kote daging kula kami. E maka ipersada kami toto kami nandangi kekelengen kami Nande Indah Ginting, si genduari ndatken perawatan intensif, Tuhan, i Rumah Sakit Islam Sari Asih Ar-Rahman Tangerang. Mari Bapa, Kam si njayam daging kulana, Kam si petetap ukur, peteneng tendi, pesalang pusuh. Mari Tuhan, arah tindaken medis si intensif ibereken ku kelengen kami enda, malem pinakit kekelengen kami. La lit si metahat i bas Kam, Tuhan. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap, berekenNdu ketenengen, berekenNdu gegeh guna tetap mengandalkan Tuhan ras erpersukuten man Tuhan saja. Bujur Bapa, bage pe ertoto kami kerna turang senina kami bas pemulihen kesehatenna. Pertua emeritus kami Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti ras naras kami Bapa Rival Ginting. Kuasa keleng ate Tuhan pengasup kekelengen kami enda tetap semangat, tetap meriah ukurna, tetap mengandalkan Tuhan. Maler pasu-pasu Tuhan arah kekelengen kami enda. Tangkas teridah Dibata si sembah kami tuhu-tuhu Dibata si engkelengi, si ngarak-ngarak, Allah yang menyertai. Arah kegeluhen Pertua Emeritus kami enda, Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, ras naras kami Bapa Rifael Ginting. Tuhan selaku ngawani perpulungen, sada persadan i bas gereja Tuhan, kami saling menguatkan. E maka Tuhan, irencanaken gerejandu GBKP Runggun Cengkareng ilakoken me kebakti ngapuli runggun ke tengah-tengah keluarga Bapa Febi Ginting, si rencanaken pagi Senin tanggal 27 Desember jam 7 berngi. Tuhan si masu-masu. Mari Bapa, arah kebakti ngapuli enda, tuhu-tuhu igejapken keluarga kekelengen kami Bapa Febi Ginting. Uga belinna keleng ate Tuhan. Amin pe kekelengen kami, orang tua kami, enggo leben nadingken kami. Ertoto kami nandangi anak kami KKR i bas kebaktin Minggu nawari enda, pasu-pasu Tuhan. Amin pe masih melalui Zoom, tapi alu kuasa Kesah Si Badia tek kami, anak kami tetap semangat. Ada kejenuhan, ada kebosanan, tapi dengan kuasa Roh Kudus Tuhan yang memberkati anak-anak kami, si pengasup pelayan KKR guna jadi pancur Tuhan, guna nehken kebenaran kataNdu, ras si mereken gegeh man orang tua si mendampingi. Kebaktin anak-anak kami erdalan alu mehuli. Terpuji termulia gelarNdu. Bage pe ertoto kami nandangi turang senina kami si berulang tahun ketubuhen bage pe perjabun. Malem meriah ukurna momen ulang tahun enda jadi momen yang gejapken uga pengkawali Tuhan, si mabai reh tetapna ukurna ndalani wari-wari ku lebe enda, sebab tek ia, Dibata tetap sekawalna. Dibata masu-masu kegeluhenna. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi anak-anakNdu si ngikuti kebaktin i bas wari enda. Subuk kami si gereja enda bage pe si mengikuti secara live streaming. Mari Tuhan, pasu-pasu kegeluhen anak-anakNdu, pasu-pasu jabu-jabuna, berikan hati yang taat dan setia, semaka kami tetap mengandalkan Tuhan. Kami tetap percaya di setiap sisi kehidupan kami, susah senang, sehat sakit, suka duka, Tuhan tidak pernah meninggalkan kami. Tuhan menyertai, Tuhan menguatkan, Tuhan memampukan untuk kami tetap mampu menghadapi kehidupan ini dengan penuh ungkapan syukur. Pasu-pasu pe kegeluhen pendahin, bereken rejeki si simpar ras kejuah-juahen. Ertoto kami nandangi anak-anak kami Permata ras KKR. Pasu-pasu Tuhan. Ajari orang tua jadi usihen man anak-anak kami. I bas erkiniteken man bandu, ngelakoken si bujur ras si benar. Semaka anak kami enda pe tehna mehuli. Dalankenna tugas tanggung jawabna i bas persekolahen, perkuliahen, pendahinna, pergaulenna. La kel atena Tuhan dirina icurnaken oleh kuasa kegelapen, kuasa kegiaten si la mehuli. Metedeh kal kami, anak kami Permata ras KKR, jadi rudang-rudang si merim i tengah jabu ras i gereja Tuhan. Jadi generasi penerus yang menjadi berkat. Tuhan si masu-masu, Tuhan. Bage pe metedeh kal anak kami muat bagin langsung guna kinulin perdalanen bangsa ras negara kami. Tuhan, pengasup anak-anak kami. Pasu-pasu pe serayanNdu, Tuhan. Subuk pendeta, pertua, diaken emeritus, nora pendeta, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, ras tim si lit i tengah-tengah gerejaNdu, tim multimedia, tim singer organis, tim inventaris, Tuhan si masu-masu. BereNdu kesah kinirsadan, gelah tuhu-tuhu alu dem kiniterken ukur, bereken kami diri kami itegu-tegu Tuhan, ngelai Tuhan. Bekerja sama ras ngawani perpulungenNdu, alu bage reselkenna kinirsadan kami, teridah kemajun pelayanen, teridah buah kiniteken kami, maler pasu-pasu Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi anak kami Seri Atena Angleita Beru Tarigan, si pindah reh ku Runggun Cengkareng i bas runggun Klender nari. Anak kami enda lenga ngawanken, masih remaja. Tuhan si masu-masu. Bujur Bapa, bengket ia ku sektor Jerusalem. Kam si masu-masu, serayan Tuhan sektor Jerusalem. Gelah tuhu-tuhu anak kami enda gejapkenna, kami kerina enda keluarga i bas Tuhan. Ertoto pe kami kena rencana kebaktin tutup tahun tanggal 31 Desember, kebaktin tahun baru tanggal 1 Januari 2022, kebaktin Minggu tanggal 2 Januari 2022. Tuhan si masu-masu, erdalan kerina alu mehuli. Pasu-pasu bangsa ras negara kami, bujur Tuhan. Malem kal ate kami perdalanen kebaktin Natal mulai malam Natal tanggal 24, tanggal 25 seh genduari, dame negeri kami. Mari Bapa tetap jaga, kawali, pasu-pasu. Bere gegeh man aparat keamanan kami yang berjaga-jaga menjaga keamanan i bas kami pemuliaken Tuhan arah kebaktin Natal. Pasu-pasu aparat keamanan, pemerintah kami ras tenaga kesehatan kami yang tetap bersedia melayani Tuhan, merawat orang-orang yang mengalami kelemahan tubuh, terlebih si terpapar COVID-19. Pasu-pasu bangsa Indonesia, bereken kami tetap pengertin gegeh guna ndalanken protokol kesehatan. Pasu-pasu proses vaksinasi. Tuhan, alu kuasaNdu, mari Bapa, pengasup kami pengadi penyebaran COVID-19 i tengah-tengah bangsa kami bage pe i doni enda. Ras erkuasa Tuhan nandangi bangsa kami tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berbineka tunggal ika. Pasu-pasu pe rencana kenca pertoton syafaat enda i bas kebaktin Minggu enda ilakoken me lakon ngawanken i ja anakNdu Rika Laura Elizabeth beru Ginting, Deni Alvito Ginting, ras Pebrina beru Karo akan mengakukan iman percayanya, bahwa dia percaya kepada Allah melalui Yesus Kristus yang adalah Juru Selamatnya. Dan dia menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya bukan karena dipaksa, bukan karena orang tua, bukan karena ikut-ikutan, tapi dengan kesadaran sendiri. Erkiteken anak kami enda tek, di dalam Tuhan Yesuslah keselamatan itu. Semaka anak kami enda pe alu kuasa Kesah Si Badia ietehna mehuli. Dalam kehidupannya, dalam pekerjaannya, dalam pergaulannya, dalam perkuliahannya, dia melakukan yang terbaik. Dia mau menjadikan dirinya saluran berkat Tuhan, menjadikan dirinya anak-anak Tuhan yang memuliakan nama Tuhan. Malem kal ate orang tua si naruhken anak kami enda, sebab padanna ndube man bandu enggo tersehi. Pasu-pasu pe orang tua, keluarga Ginting mergana bage pe Karo-Karo mergana, Tuhan. Sehat-sehat, mejuah-juah orang tua anak kami si telu enda, simpar pasu-pasu Tuhan, ras erpaguhna kinitekenna. Bage pe iumputi kari ku pelantiken sekretaris runggun. Bujur Bapa, Kam enggo menentuken, erkelang-kelangken pertua diakenndu bas gerejandu GBKP Runggun Cengkareng, si terpilih jadi sekretaris runggun, Pertua Herlinta Ginting. Pasu-pasu Tuhan, gelah tuhu-tuhu i bas pertua kami enda jadi sekretaris runggun bisa bekerja sama dengan BPMR, bekerja sama dengan serayan Tuhan, ras bekerja sama kami ras ngawani perpulungen. Erdalan mehuli pelayanan di tengah gereja Tuhan, maler pasu-pasu Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe kami kerina si peatankenndu ngelai kami bas kebaktin Minggu wari enda, 26 Desember 2021. Tambah-tambahi gegeh Tuhan kengasupen man kami, gelah reh tunggungna i adep-adepenndu i bas kami ngelai Kam. Kerina enda guna kemulian gelarNdu saja. Bujur Tuhan, enda me pertoton persembahen ras syafaat kami. Kam sekawal kami, Kam penalemen kami. Bersama Tuhan kami jalani kehidupan kami, karena kami percaya Allah kami, Allah Immanuel, Allah yang menyertai. Bujur Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bengket me kita ku lakon ngawanken ras pelantiken sekretaris runggun. Bengket me kita ku liturgi lakon ngawanken. Kata pengendesen man perpulungen. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ras turangta si nai enggo iperidiken sanga kitik denga. Sanga e enggo ngaku dingen erpadan orang tua, maka ikepkepna ia rikutken Kata Dibata, janah ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah. Sendah enda, teridah buah pengakun orang tua ndube, sabap genduari me paksana sialoken anakta enda si telu jadi ngawan bas gerejanta, dingen alu e pe ia iatanken ngikutken lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata persinget man bandu orang tua ntah pe wali ras man kam si ingawanken. O kam nande bapa, orang tua ntah pe wali anak enda. I jenda anakta si nikelengi kam, tedis i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakukenna kinitekenna lako jadi ngawan bas perpulungen Tuhan Yesus. Gejaplah maka kerina enda jadi erkiteken perkuah ate Dibata si nisehkenna arah Kesah Si Badia ras katana man bandu orang tua ntah pe wali lako ngepkep anakta enda maka ia tek. I bas si enda sidengkehkenlah kata Dibata man bandu anak kami si ingawanken. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanna, e me gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Ras man bandu orang tua ntah pe wali, ola pesega-sega anakndu si banca ia merawa, tapi bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Efesus 6 ayat 1 seh 4. E maka man bandu anak kami si ingawanken, aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek nge kam man Dibata, Bapa, janah man AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia. Si peduaken, tek nge kam rikutken kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu, kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah arah Ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap. Si peteluken, erpadan kam, maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus megiken ras ngikutken kata Dibata. Si peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda. Sabap i bas GBKP enda kita ngawan gelah erbelangna ras reh ulina Kerajan Dibata dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Dage kam si enggo ngakuken tuhu bage ateku, maka man bandu ibereken kesempaten guna ngakuken kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda. Nindulah, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, dipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Si Rika Laura Lisabet Beru Ginting. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Deni Alvito Ginting, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Ke depan sedikit. Oke. Si Peberina Beru Karo, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pengendesen surat ngawanken oleh BPMR. Sikataken bujur man Dibata enggo erdalan alu mehuli lakon ngawanken man anakta enda teluna. Mari rende kita. I bas Kitab Ende-endenta nomor 153, bait si pemena, Enggo Ngaku Kami, o Tuhan. Banci kam kundul. Genduari bengket kita ku pelantiken sekretaris runggun man bandu BPMK Jakarta Banten. Mari ku lebe enda kam guna ngogeken surat keputusen. Salum ras mejuah-juah perpulungen kekelengen Tuhan, Runggun Cengkareng. Jenda ibacaken kami surat keputusen kerna pengangkaten Sekretaris GBKP Runggun Cengkareng, Pertuanta Pertua Herlinta Ginting. Man bandu Ketua BPMR, Pertua, mari ras kita jenda. Surat Keputusan nomor 143/I.1/SK/12/2021 tentang pengangkatan Sekretaris GBKP Runggun Cengkareng. Menimbang, satu, Surat BP Majelis GBKP Cengkareng nomor 101/RG CKR/12/2021, tanggal 22 Desember 2021, tentang surat permohonan pelantikan Sekretaris GBKP Runggun Cengkareng. Memperhatikan, satu, Tata Gereja Tata Laksana bab 33, pasal 138 ayat 3 butir 3d. Dua, Tata Gereja Tata Laksana bab 33, pasal 138 ayat 8. Memutuskan, menetapkan, satu, Pertua Herlinta Ginting sebagai Sekretaris GBKP Runggun Cengkareng. Man bandu pertua kami, silakan ke depan. Kedua, Badan Pekerja GBKP Runggun Cengkareng, GBKP Klasis Jakarta Banten periode 2019-2024. Susunan badan pekerja yang baru terlampir. Tiga, dalam melaksanakan tugasnya, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Cengkareng mempedomani tata gereja GBKP, garis-garis besar pelayanan GBKP, program kerja GBKP Klasis Jakarta Banten, serta program kerja GBKP Majelis Runggun Cengkareng. Empat, surat keputusan ini menjadi penyempurnaan Surat Keputusan BP GBKP Klasis Jakarta Banten nomor 128/I.1/SK/10/2019, tanggal 20 Oktober 2019. Surat keputusan ini berlaku sejak dikeluarkan dengan ketentuan dapat diubah kembali bilamana di kemudian hari ternyata ada terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Jakarta, tanggal 26 Desember 2021. Badan Pekerja Majelis Klasis GBKP Jakarta Banten. Ketua, Pendeta Alexander Simanungkalit, STH, ditandatangani. Sekretaris, Pendeta Litmalem Beru Sinulingga, STH, ditandatangani. Bujur, silakan kami man bandu, Pendeta. Liturgi pelantiken nandangi sekretaris runggun i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. O senina ras turang, i jenda tedis senina ntah pe turangta si enggo terpilih jadi sekretaris runggun i tengah-tengah GBKP Runggun Cengkareng periode 2019 seh 2024. Genduari seh me paksana ilakoken pelantiken man turang ntah pe seninanta enda, si terpilih jadi sekretaris runggun GBKP Runggun Cengkareng periode 2019 seh 2024. Man bandu si terpilih jadi sekretaris runggun GBKP Runggun Cengkareng periode 2019 seh 2024. Begiken kam lebe kata Dibata kerna dahin e. Si pertama, jagai dirindu, dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan si enggo itebusiNa. Perbahanen Rasul 20 ayat 28. Si peduaken, ola meganjang ukurndu. Ola erpenalem pe i bas kebayaken si la erketentun, tapi erpenalemlah i bas Dibata, si mereken man banta kai si perlu i bas geluhta. 1 Timotius 6 ayat 17. Si peteluken, si erdahin Dibata, erdahin Ia alu kinibujuren, alu kiniulin, alu pemeteh ras kepentaren, alu ate saber, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. 2 Korinti 6 ayat 6 seh 7. Si peempatken, dage, ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si ni Surga. Matius 5 ayat 16. Janah i bas dahin e atan pe dahin si enggo itetapken man Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP e me sada, ndalanken dahin kesaksin, persadan ras pelayanen i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan ras masyarakat. Si peduaken, ertanggung jawab ndahiken dahin si niendesken Sinode GBKP ras Sidang Klasis, bage pe keputusen Sidang Majelis Runggun GBKP Runggun Cengkareng. Dage enggo ibegiken kam kata Dibata ras dahin si niendesken man bandu. Cidahken dage pertutus atendu ngalokenca. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Sidang Majelis Runggun GBKP Runggun Cengkareng, ilantik me kam jadi sekretaris runggun i tengah-tengah GBKP Runggun Cengkareng, periode 2019 seh 2024, si Pertua Herlinta Ginting. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Alokenlah dahin enda. Amin. Pengendesen SK oleh BPMK. Pengendesen man perpulungen, pengala ku perpulungen. O senina ras turang ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Cengkareng. Alokenlah turangta pe seninanta enda Pertua Herlinta Ginting jadi sekretaris runggun i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan Runggun Cengkareng, periode 2019 seh 2024. Dingen itotoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Mulihi pengala ku mimbar. Mari sipuji Tuhan erkiteken pelantiken sekretaris runggun i tengah-tengah runggunta enggo erdalan alu mehuli. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 68, bait si pemena, Dahinndu si Mbelin, Tuhan. Mari ras kita ertoto man bandu anak kami si ngawanken, tedis kami bas ingan kundulndu. Mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur man bandu, Tuhan. Enggo cidahkenndu kuasa keleng atendu, janah tek kami meriah ukurndu, Bapa. Enggo ilakoken lakon ngawanken man anak kami Rika Laura Elisabeth beru Ginting, Deni Alvito Ginting ras Peberina beru Karo. Enggo akukenna kinitekenna maka Kam Dibata kami, Kam ngenca arah Yesus Kristus si isembahna. E maka pasu-pasu anak kami enda, Tuhan. Tambah-tambahindu pengertin, tambah-tambahindu gegeh, kawali, jagai, gelah ietehna si mehuli, lakokenna si bujur, si ngena atendu. Janah meriah ukurna muat bagin i bas kegiatan i tengah-tengah gerejandu, terkhusus i bas kegiatan kategorial Permata. Terpuji termulia gelarNdu, mejuah-juah, sehat-sehat, janah tetap meriah anak kami enda ndalani si ngena ate Tuhan. Bage pe orang tua pasu-pasu, malem meriah ukur orang tua, janah tetap ia erkiniteken man bandu. Tuhan si ngkawali, arah Rika, Deni, Peberina, maler kuasa Tuhan. Rika Febri ras Deni jadi sira ras tena guna kemulian gelar Tuhan. Bage pe ertoto kami Tuhan nandangi kemahenNdu si enggo ipilihndu jadi sekretaris runggun i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng, periode 2019 seh 2024, Pertua Herlinta Ginting. Pasu-pasu Tuhan. Enggo endeskenna dirina guna ngelai Kam jadi badan pekerja majelis runggun selaku sekretaris. BereNdu kami kesah kinirsadan i tengah-tengah BPMR, gelah kami sepengodak sepengole, sada arih sada ukur, bekerja sama ras serayan Tuhan Pertua Diaken rikut emeritus ras kerina ngawan ni perpulungenNdu. Alu bage teridah kiniulin pelayanen i tengah gerejaNdu, teridah kiniselketen persadan tengah gerejaNdu, kemajun pelayanen ras pasu-pasu Tuhan. Terpuji termulia gelarNdu, pasu-pasu kemahenNdu enda Tuhan, pasu-pasu kegeluhenna, pengasup ia ngelai Tuhan jadi sekretaris runggun, pasu-pasu jabuna, pasu-pasu pelayanenna. Sehat-sehat mejuah-juah pertua kami ras keluarga pe. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami. Tuhan sekawal anak kami, Rika Deni Febri ras pertua kami, Herlinta Ginting. Reh kami ku Kam Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Genduari masih isisehken persembahen khusus, lakon ngawanken ras pelantiken. I bas kita nehken persembahen enda, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 75, bait si pemena, Tetapkenlah Ukurta. Alu mehamat perpulungen idilo tedis. Ngujungi kebaktin enda, mari sipeseh perpadanen man Dibata. O turang ras senina, Dibata enggo ngkelengi dingen nerangi pusuhndu. Nggit nge kam maba keleng ate dingen nerangi pusuh kalak si kote? Paksa teneng man banta. Tuhan Jesus enggo ngergaken kam, dingen erbahan kam jadi temanNa. Nggit nge kam ngergaken temanndu manusia bagi Kristus enggo ngergaken kam. Paksa teneng man banta. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 400 bait 1 ras 2, Siberitaken Berita Si Meriah. ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketlah ku kegeluhenndu sekalak-sekalak. Ersinalsalah min terangndu i doni enda. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sinusturang, ibadahta enggo dalan mehuli, janah enggo sibegiken kata Tuhan i bas wari enda. E makana mari sipakeken waktu kentisik, i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng gedung, nande bapa turang senina banci kam kundul kerina. La ngadi-ngadi kita bujur man Tuhan, perdalan ibadahta i bas Minggu Natalta peduaken enda, erdalan alu mehuli, janah sekaligus i bas perdalanen ngawanken telu anakta, bage pe pelantiken Sekretaris Runggunta Pertua Helinta Ginting, enggo erdalan alu mehuli si ihadiri oleh Badan Pekerja Majelis Klasis Jakarta Banten si iwakili Wakil Ketuanta, emkap Pertua Irianto Tarigan. Bujur isehken kami man bandu. Bage pe bujur man panditanta, Pendeta Arisnila Beru Tarigan, si enggo ngelai kita bas wari enda. Janah bujur ka pe man Tua Diaken Sektor Epesus, tim organis song leader, tim multimedia, janah kerina kita si muat bagin i bas ibadahta enda. Dibata si masu-masu kerina pelayanenta bas wari enda. Nande bapa turang senina, jumpa ka kita pagi i bas acara nutup tahun tanggal 31 Desember jam 19 si ielai oleh pendetanta Pendeta Asnila Tarigan, bage pe i bas tanggal 1 Januari 2022, enda pe ielai oleh pendetanta Pendeta Asnila Tarigan, janah minggu si reh kita jumpa ka i bas tanggal 2 Januari 2022. Si ertugas emkap BPMR, janah enda ielai oleh Pendeta Abdi Sebayang. Nande bapa turang senina, mari sidalani wari-warinta alu penuh semangat, janah pandemi langa berakhir. Tetap sijaga protokol kesehatan, janah sehat kita kerina. Janah mari tetap sipuji Tuhan ras Shalom.